cawˬ ve, tuꞈ hkanˍ a lawˬ kuiˬ awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ oˇ kaˬ laˇ hk'a suh ve, chi lehˬ venˇbaˆ yaˇ pon yoˬ. Laˇ hk'aw lo yawˇ yawˇ ve awˬ suhˍ shehˍ hpaˇ sheˍ ve, chi yawˇ lehˬ cawˬ k'oˆ tuˬ yawˇ g'a na ve, a shu shu tcuh lawˬ leh, shu tcuh cawˬ ve maˇ hk'a ve, nyi kuˬ cawˬ te cawˬ tuˬ leh, suhˍ laˇ sho yaˇ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ laꞈ ka htaˇ g'a taˍ leh, g'awˇ laˇ g'awˇ taˇ hk'aw hk'aw lo htaꞈ pehˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ oˇ kaˬ laˇ hk'a suh ve, chi lehˬ venˇbaˆ yaˇ pon yoˬ. Laˇ hk'aw lo yawˇ yawˇ ve awˬ suhˍ shehˍ hpaˇ sheˍ ve, chi yawˇ lehˬ cawˬ k'oˆ tuˬ yawˇ g'a na ve, a shu shu tcuh lawˬ leh, shu tcuh cawˬ ve maˇ hk'a ve, nyi kuˬ cawˬ te cawˬ tuˬ leh, suhˍ laˇ sho yaˇ laˇ. Peuˬ kuiˬ hk'aw peuˬ laꞈ ka te maˇ cawˬ ve, tuꞈ hkanˍ a lawˬ kuiˬ awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ oˇ kaˬ laˇ hk'a suh ve, chi lehˬ venˇbaˆ yaˇ pon yoˬ. Laˇ hk'aw lo yawˇ yawˇ ve awˬ suhˍ shehˍ hpaˇ sheˍ ve, chi yawˇ lehˬ cawˬ k'oˆ tuˬ yawˇ g'a na ve, a shu shu tcuh lawˬ leh, shu tcuh cawˬ ve maˇ hk'a ve, nyi kuˬ cawˬ te cawˬ tuˬ leh, suhˍ laˇ sho yaˇ laˇ. Nawˬ bon ngaˬ co ha taˍ laˇ peuˬ, ngaˬ bon a cawˬ taˍ le. Nawˬ bon ngaˬ co ha taˍ laˇ peuˬ, ngaˬ bon a cawˬ taˍ le. Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi daꞈ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ geh bon lawˬ la taˍ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ pon daꞈ jaˇ ve dawˇ nawˇ tuˬ cawˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍlonˍ Yuˇdaꞈ tanˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maˇ miˬguiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ nyi tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve 1813 hk'awꞈ le, yaꞈ nyi hk'e le July ha pa 13 nyi htaˇ, Shaˍlonˍ Yuˇdaꞈ tanˬ teˇ ca maˇ miˬguiˬ lo gaˬ la taˉ ve yoˬ. Laˬ tehˬ tehˬ ve awˬ maˇ miˬguiˬ awˬ laˬ ve maˇ heˆ. India mvuhˇmiˬ lo laˬ leh shaˍsaˍnaˍ kanˉ te tuˬ te taˍ ve htawˇ, oˇ ve teˇ hkui oˇ ve teˇ yanˇ, India mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ British le England mvuhˇ hpeˇ laꞈ mvuhˇmiˬ k'awꞈ bawˆ g'aˇ leh, mvuhˇ hpeˇ laꞈ mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve hawˉ gaˬ ve pa taw, Shaˍlonˍ Yuˇdaꞈ tanˬ America mvuhˇmiˬ chaw hpehꞈ leh, mvuhˇ hpeˇ laꞈ ve awˬ hawˉ awˬ chehˇ leh bon kanˉ te maˇ hpehꞈ ve pa taw, k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ maˇ miˬguiˬ hk'aw loꞈ la ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ cehˬ te loꞈ la ve ceˇ, hui shaˍ hpaw hk'oˆ lo yaꞈ la leh mehˬ g'uˬ pehˍ hk'aw lo taˆ ve teˇ hkui chiˇ nyi-a htaˇ, hk'aw pui teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo kawꞈ mo shiˉ ve kaꞈ shi tiˉ oꞈ-a ve g'a mawˬ leh po htoˇ, mvuhˇmiˬ chi ve hk'aˬ hk'e ve mvuhˇmiˬ le, mvuhˇ yeˬ cehˬ awˬ hk'aw kaꞈ shi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve kaꞈ hk'e te teh baˬ ve law tehꞈ dawˇ taˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ nyi oˇ teˇ nyi lehˬ, July ha pa 13 nyi, yaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍlonˍ Yuˇdaꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi htaꞈ maˇ miˬguiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ vuiˬ yuˬ leh te laˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ laiˉ ceuˬ ve awˬ pon hpu tanˇ shaw hpoˆ leh yehˇ laˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw ceh mehˆ le, maˇ miˬguiˬ awˬ baˬ lo gaˬ peuˬ ve, maˇ miˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htawˇ hpu tanˇ shaw hpoˆ leh, maˇ miˬguiˬ shi ma mvuhˇ miˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ pon yehˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui aˬ muꞈ hpu tanˇ shaw ve teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ hui tanˇ piˇ taˍ ve hpu tanˇ lehˬ, Saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ pon yehˇ k'ai ve hpu tanˇ hpehꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ha k'a puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, k'awꞈ caˉ leh tanˇ piˇ tanˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ shiˉ nyi bon lawˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui Ciˇ tuˬ nehˬ lo hpaw taˍ ve KLBBS Liꞈ hpu cuˇ yiˍ dawˇ nawˇ ve shiˉ nyi yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ dawˇ nawˇ ve shiˉ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ve k'o, laˬ tuˬ teˇ shiˉ htaˇ k'awꞈ hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'aw leh bon uiˍ hkawˇ leh shiˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw leh ponˬ laˬ ve shiˉ peuˬ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ, venˇ bon yaꞈ k'aw ceh leh naꞈ awˬ lo chehˇ ve dawˬ doˇ raˬ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ pon ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ, yaˇ kawehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ leh hpu tanˇ g'a ga shaw hpoˆ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. K'ai ve laˬ ve haˍ ve pa taw, ciˇ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'ai gaˬ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ k'ai ve awˬ hk'aw lo tuˍ piˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te taˉ peuˬ ve yoˬ le. K'o k'o, naꞈ awˬ lo ponˬ laˬ htaˇ yawˇ ve awˬ pa awˬ e cawˬ htaˇ choˬ kaˬ lo cuˇ leh bon lawˬ laˬ chehˇ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ciˇ ceuˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh ga piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cawˬ taˍ ve yawˇ ve awˬ nyi awˬ naˉ awˬ shaˍ naꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ tiˉ k'o naꞈ awˬ lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh yawˇ hui bon lawˬ k'ai peuˬ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, oˇ kaˬ lo kaꞈ ngaˬ hui shaˍ lonˉ caˬ lawˇ teˇ ca leh shaˍ ma dawˬ sheˍ laˇ ciˇ ceuˬ shaˍ laꞈ ma k'awꞈ te a ve pa taw, yawˇ awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ cawˇ leh, oˇ paˆ lo k'awꞈ te k'ai a laˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ cawˬ kaꞈ yawˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'o, oˇ kaˬ lo k'awꞈ cuˇ k'ai k'o, ciˇ ceuˬ yaˇ oˇ kaˬ lo ve teˇ hpaˍ tiˉ k'o ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ tiˉ k'o k'awꞈ caˉ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ tehꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ hui cawˬ teˇ hpaˍ k'o oˇ kaˬ lo ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'awꞈ caˉ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw chi ve awˬ pon tanˇ laˇ luˬ laˇ peuˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ nyiˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui Shiˉ loˍ hk'aˆ piˍ, Shiˉ loˍ hk'aˆ piˍ leh ngaˬ hui Yanˇ konˇ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ k'o, a piˍ dawˬ e hkawˉ ve yehˬ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ. Shaˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ nyiˇ kaˬ cawˬ ve yoˬ le. Suhˍ nawˬ hkanˇ, uˉ le suhˍ nawˬ hkanˇ bawˬ hk'oˆ uˉ le shiˉ ve yehˬ hk'aw lo Shaˍ ma Christina sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ceh e paˇ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o, Shaˍ laꞈ uˉ Pawˇluꞈ le bawˬ daꞈ oˇ ve yehˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ awˇ naˍ riˍ, mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ awˇ naˍ riˍ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shaˍ ma na shiˉ moˍ sheh k'ai laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ shehˆ kaˬ cawˬ ve yoˬ. Bawˬ hk'oˆ g'aˬ hui teˇ taw lo k'o awˬ hk'aw leh uˉ hkuꞈ mawˬ teˇ ve yehˬ hk'aw lo Shaˍ ma Hkeˍ Hkeˍ Htuˇ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ loˍ shehˆ uˉ yaˇ ku ve yehˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ to sheh k'ai tuˬ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ awˇ naˍ riˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Shiˉ loˍ shehˆ teˇ hpaˍ mehˆ meuˇ maˇ naˆ sheˍ htaˇ awˇ naˍ riˍ htaˇ bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Uˉ yaˇ ku ve yehˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ bawˬ hk'oˆ venˇ suhˉ lo k'o uˉ yawˇ baˆ ve yehˬ hk'aw lo Shaˍ ma na jiˇ raˬ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ leh awˬ taˍ gaˬ la-oˬ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui a seˍ maˇ pyeˬ sheˍ, a ciˉ jiˇ laˇ sheˍ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ k'o, jiˆ k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ tuˬ awˬ pon taˇ-oˬ ve mehˍ, chi teˇ shiˉ te gaˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, awˬ hk'a leh yaꞈ nyi shiˉ nyi aꞈ taˍ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ shiˉ nyi aꞈ hk'a gaˬ awˬ nyi awˬ yanˇ maˇ leuˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ chehˇ-a ve taˇ ve teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ yuˬ leh sheh k'ai chehˇ ve pa taw, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ ve chi ve htaꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ vuiˬ nyi ma hk'aw awˬ vuiˬ taˇ hpehꞈ piˇ. A shu yawˇ bon chiˇ mvuh gaˇ ve, bon lawˬ gaˇ ve, cawˇ ve daꞈ ve awˬ yanˇ hk'aˬ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ leuˆ yuˬ leh te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ ha lehˬ hk'a g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ k'awꞈ g'aꞈ miˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ leh ABC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ htuꞈ htaꞈ teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ caˬ hkawˇ yehˬ awˬ moˍ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve awˇ ka naˉ ehˉ 13. te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai tuˬ ve teˇ nyi leh a leuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ jawˇmawˇ awˬ ceˇ yoˬ. Ngaˬ teˇ pawˆ pawˆ a cuˇ yaꞈ k'awꞈ k'oˆ g'uˇ chehˇ. Ngaˬ lehˬ jawˇmawˇ awˬ ceˇ yoˬ. Nawˬ awˬ ceˇ dawˇ haˍ ve teˇ nyi htaˇ, mvuhˇ naw ma kehˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yoˬ laˇ chehˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ yanˇ kaꞈ, ngaˬ lehˬ jawˇmawˇ awˬ ceˇ yoˬ. Awˬ yanˇ daꞈ ve hk'aw ngaˬ htaꞈ taˍ lawˬ chehˇ tcuh, ngaˬ lehˬ jawˇmawˇ awˬ ceˇ yoˬ. Nawˬ hk'a k'ai tcuh laˇ kuiˬ lo ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ jawˇmawˇ awˬ ceˇ yoˬ. Nawˬ awˬ ceˇ dawˇ haˍ ve teˇ nyi htaˇ, mvuhˇ naw ma kehˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yoˬ laˇ chehˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ yanˇ kaꞈ, ngaˬ lehˬ jawˇmawˇ awˬ ceˇ yoˬ. Jawˇmawˇ k'ai tcuh kuiˬ yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ k'ai htaˇ, miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ baˬ taˍ. Awˬ meꞈ uiˍ ve shiˍ yehˬ miˬ hpawˇ taˇ kuiˬ lo, ngaˬ k'awꞈ yehˬ gu taˍ peuˬ ve, nawˬ awˬ ceˇ dawˇ haˍ ve teˇ nyi htaˇ, mvuhˇ naw ma kehˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yoˬ laˇ chehˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ yanˇ kaꞈ, ngaˬ lehˬ jawˇmawˇ awˬ ceˇ yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu teˇ yanˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon, k'a mvuh liꞈ naˍ baˬ 115 hpehꞈ ve yoˬ. 115 awˬ lawn lonˉ Yeˍsuˆ tawˇ piˇ ve. Awˬ laꞈ g'awˇ oˇ ve 11 g'aˇ le, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'aw teˇ shiˍ lo k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui geh jiˆ laˬ leh k'oˆ piˇ ve, Mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te tuˬ, yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ chi hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tcuh yaˇ hui yawˇ htaꞈ chiˇ nyi chehˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ taˆ-e leh, yawˇ hui mawˬ leh htaˇ hk'a gaˬ moˬ yawˇ htaꞈ yuˬ taˆ-e ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ k'oˆ ve, Gaˍliˍlehˇ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi chehˇ ve le? Nawˬ hui daꞈ hpaˆ daꞈ leh mvuhˇ naw ma lo chiˇ taˆ e ve Yeˍsuˆ lehˬ, nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ mvuhˇ naw ma lo taˆ k'oꞈ e ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 28 ehˉ 16 te leh 20, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ehˉ 8 te leh 11 hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ k'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon tanˇ tuˬ shawˍ hpoꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ ehˉ 16. Daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ leh shu htaꞈ mawˇ jeˬ pehˬ piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ taˇ leuˉ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui tanˇ tuˬ shawˍ hpoꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ hkawˇ htehˇ awˬ moˍ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ pa taw chi uiˍ chi mvuh, yawˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve chi uiˍ chi mvuh, ha lehˬ ve bon hkawˇ hto piˇ. Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ, mvuhˇ naw yehˬ lo co co g'a chehˇ. Daꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ pa taw chi uiˍ chi mvuh, awˬ yanˇ cawˬ htaˇ co caˇ leh ka tiꞈ veuˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve chi uiˍ chi mvuh, ha lehˬ ve bon hkawˇ hto piˇ. Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ, mvuhˇ naw yehˬ lo co co g'a chehˇ. G'a ve awˬ yanˇ Hkriꞈ po chi a piˇ sheˍ. Haꞈ htawˇ shaˍ htawˇ ka tiꞈ yeˇ piˇ. Yawˇ haꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ ka piˇ loˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve chi uiˍ chi mvuh, ha lehˬ ve bon hkawˇ hto piˇ. Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ, mvuhˇ naw yehˬ lo co co g'a chehˇ. Hpu tanˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ teˇ geh tu leh k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 260 htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh a veuˬ. naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma peꞈ k'ai pa k'ai leh, haꞈ ve sha ve hk'aˬ ma hpuˇ htawˇ kaꞈ nawˬ ve awˬ bon shinˉ, nawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon shinˉ, nawˬ ve biˇ jaˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi nawˬ ve bon nyi shinˉ nyi leh shaˍ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi gaˬ la htaˇ htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ geh jiˆ gaˬ la leh, nawˬ ve mawˇ jeˬ hpehꞈ ve 10 pun teˇ pun tanˇ tuˬ leh, teˇ geh nyi ma liꞈ leh tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ, bon awˬ nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ leh, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˇ yaˇ miˇ g'a tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shiˉ k'aw ji yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ kuiˬ hk'aw lo g'a tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ shaw hpoˆ taˍ peuˬ ve G'uiˬsha-oˬ, tanˇ tuˬ chi htaꞈ daꞈ kehˬ tcuh laˇ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ kuiˬ mvuh kuiˬ teˇ kaˬ lo k'awꞈ caˇ leh yuˬ leh yehˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ tuˬ, ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htawˇ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ pun leh teˇ geh chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'awˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 12, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ ehˉ 24 hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ ehˉ 24. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, caˬ yawˇ teˇ shiˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ ce leh maˇ luˬ maˇ suh ve k'o, awˬ yawˇ teˇ shiˍ tiˉ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, luˬ k'ai suh k'ai ve k'o, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ. Teˇ geh ngaˬ hui bon lawˬ a veuˬ. Ha pehˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ shiˉ nyi ve awˬ yanˇ te leh, chi teˇ shiˉ kaꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, kanˉ te kuiˬ, toˇ kuiˬ yeˬ kuiˬ, ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ, yehˬ k'a taˍ k'ai kuiˬ awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ceh tiˉ g'a peuˬ taˉ peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve July ha pa 21 shiˉ ve 13 nyi ve awˬ yanˇ, gawˬ daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ hpawˇ bon yehˬ chi teˇ shiˍ hawˉ lo nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ hpehꞈ ve pa taw kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e le nawˬ ve awˬ meh htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ leh, maˇ shiˍ gaˬ kuiˬ, maˇ dawˇ gaˬ kuiˬ, maˇ te biˇ taˉ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ a ciˉ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo hpehˇ laˇ ve geh teˇ geh ngaˬ hui lawˬ hkawˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, chiˇ mvuh chiˇ aꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha teˇ pawˆ k'awꞈ na yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ chehˇ ve yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˉ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi g'a kaˇ tuˬ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ kaꞈ teˇ geh leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo g'aw teh taˍ peuˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ leh chehˇ laˇ leh, maˍ la tuˬ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a na heuˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'a na tuˬ ve bon hkawˇ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon na laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve a htu shiˉ nyi tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ a caˉ daꞈ leh, a htu shiˉ nyi kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ ve 1813 hk'awꞈ, July ha pa 13 nyi htaˇ, ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˬ yawˇ ve shehˍ ma geh teˇ geh Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo te leh, India mvuhˇmiˬ lo G'uiˬsha ve shaˍ shaˍ naˍ bon yawˇ htaꞈ sheˍ tuˬ awˬ pon yawˇ hui teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ gu ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ taˉ peuˬ ve yoˬ. G'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ lehˬ maˇ sha. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ pa taw, India mvuhˇmiˬ lo te leh, Georgia naˇ G'uiˬsha hpawˇ htaꞈ jiˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ hpaˍ maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi k'o, saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˬ ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ bon yawˇ sheˍ taˉ la ve lehˬ, 212 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve law. Yawˇ ve awˬ bon, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ pa taw, yaꞈ nyi chaw yaˇ vaˇ yaˇ laiˉ g'aˇ lehˬ, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ chiˇ leh, hk'a dehꞈ g'a g'aw chehˇ peuˬ, awˬ g'aˇ g'a yuˬ chehˇ peuˬ. G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve kaꞈ shiˍ la na g'a chehˇ peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˬ leh yawˇ ve yehˬ k'a maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ tanˬ ve lehˬ maˇ sha. Haˍ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ, maˇ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve awˬ kaˬ lo yawˇ hui teˇ hpaˍ g'a chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ hkawˇ maˇ pawˍ ve kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, liꞈ maˇ shiˍ daꞈ, liꞈ hk'a dehꞈ maˇ na na ve kaꞈ cawˬ ve hk'a shuˍ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve, aꞈ kehˉ leuˉ leh chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ leh caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ haˍ ve g'a hpuˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ hk'aˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ geh lo cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ geh teˇ geh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te piˇ ve pa taw, yaꞈ nyi maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo bon yawˇ htaꞈ maˇ liꞈ htaꞈ cuˉ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˍ piˇ taˍ peuˬ. G'a shiˍ taˍ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ pa taw leh, awˉ lawˉ peuˬ ve awˬ uˉ ma uˉ nawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve, awˬ uˉ ma ve awˬ shiˍ teˇ shiˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'aˬ te chi te lo hk'a chehˇ ve maˇ chaw teˇ g'aˇ le le, aꞈ kehˉ leuˉ leh bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˬ awˬ hkuiˉ puiˍ tanˬ taˉ laˇ ve bon yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ. Bon chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te laˇ ve, nawˬ dawˇ nyi taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, hk'aˬ ma haˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ laˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve pa taw, te k'ai g'a taˍ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ kaꞈ, saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˬ hk'a shuˍ, haˍ ve sha ve hk'aˬ hk'e ve htaꞈ awˬ lawn maˇ te leh, co ha laiˉ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn shiˍ la tuˬ, co ha laiˉ maˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ g'a te laˬ chehˇ ve yoˬ. Maˇ miˬ kaꞈ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hawˉ lo ve a hpawehˇ co 18 maˬ geh teˇ geh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nyiˇ moˍ kaꞈ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ leh a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ g'a te laˬ chehˇ ve, nehˬ siˉ venˇ laiˉ maˬ hpehꞈ la ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve hk'a gaˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ awˬ bon maˇ maˇ naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ g'a chiˇ aꞈ leh g'a te k'ai chehˇ ve G'uiˬsha ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve hkui ha awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh, nyi ma co ha awˬ to hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh kanˉ k'awꞈ caˇ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ, nawˬ yawˇ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ ceuˬ awˬ meh htaꞈ tawˇ taˍ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon hawˉ lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ cuˇ lehˬ, a shu yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ taw awˬ taꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve hk'e, a shu yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo piˇ laˇ chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te chehˇ hpehꞈ ve pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le, htaꞈ na kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, g'a chiˇ aꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ htehꞈ piˇ naꞈ piˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nehˬ hiˉ nehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, kanˉ g'awˇ paˍ ve kanˉ htaꞈ g'a te chehˇ ve awˬ to nyi mvuhˇ htaꞈ taˍ leh, htaꞈ na taˍ oˇ hkanˍ teˇ maˬ le le hk'a dehꞈ g'awˇ chiˇ leh kanˉ g'a te k'ai chehˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ feu naꞈ pehˬ daꞈ leh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo bon kanˉ hk'a dehꞈ yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha nyi mawˬ leh k'awꞈ caˇ leh bon naꞈ laˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ te k'ai chehˇ ve kanˉ hk'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ jaˇ. Awˬ lawn k'o, teˇ ceuˬ kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ laˇ ve geh teˇ geh, G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ laˇ ve htaꞈ cuˇ leh, te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, g'a te k'ai chehˇ hpehꞈ ve pon bon uiˍ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo yehˬ hawˉ lo bon yehˬ hawˉ paˇ g'a te chehˇ ve yehˬ lonˉ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ mvuhˇ nyi teˇ yanˇ g'a te laˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ bon chiˇ mvuh ve geh teˇ geh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a te k'ai tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ lo gu taˍ hehˆ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ yanˇ cawˬ cawˬ hk'a dehꞈ te peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve June ha pa, January ha pa te leh, aˉ nyi June ha pa ve hk'a gaˬ, ha pa hkawꞈ maˬ hk'a gaˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ cuˇ leh, hpu tanˇ caˇ laˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, hk'a dehꞈ g'a te teh taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ nawˬ ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ awˬ hk'a gu leh awˬ yanˇ yuˬ ve hk'aw lo hk'a dehꞈ k'awꞈ caˇ leh, chaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aˬ ma ma k'awꞈ g'a peuˬ ve htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ lawn ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, laˬ tuˬ ve July ha pa te leh hk'awꞈ zuhꞈ ha peh ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ htawˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, kanˉ hk'a gu laˇ ve awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ geh lo lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'a huˉ yeˬ la chehˇ ve, nawˬ ve awˬ bon ceh tiˉ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le ve yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha chehˇ laˇ sheˍ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ, G'uiˬsha ga laˇ sheˍ, G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te htawˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh g'aˇ va ve awˬ lawn aꞈ te leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ g'aˇ yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hpu shi ca kuiˬ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, bon kanˉ shiˉ kanˉ chi aꞈ kuiˬ, maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ htaꞈ taˍ leh awˬ hk'e, meuꞈ maˇ jaˇ paˍ teˇ hpaˍ ve law k'o kaꞈ, G'uiˬsha piˇ ve mvuhˇ yeˬ awˬ shinˉ htaꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo, te taˍ hk'a taˍ ve teˇ hpaˍ cuˇ leh ha lehˬ nyi hk'aˇ suh ve geh teˇ geh laˬ tuˬ ve g'a te caˇ chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, teˇ yehˬ le le teˇ yehˬ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ geh lo lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ teˇ yanˇ hpehꞈ la-oˬ ve pa taw, mvuhˇ yeˬ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la puiˉ ve hpehꞈ la puiˉ ve a naˍ a gawˬ laiˉ ceuˬ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ tcuhˉ k'o chiˆ jaˇ ve awˬ lawn, teˇ tcuhˉ k'o mvuhˇ yeˬ hehnˇ jaˇ ve awˬ lawn g'a hpuˇ ve pa taw, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ lehˬ awˬ to haw naˬ ve, haw chiˆ ve, nuˇ g'uiˬ sho ve hk'awꞈ k'awꞈ naˬ ve geh teˇ geh, awˬ hpfuhˇ k'oˍ naˬ ve, hkui tcuhˉ kuˬ naˬ ve, awˬ caˇ awˬ ma naˬ ve htaꞈ taˍ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hpfuhˇ k'oˍ naˬ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha-oˬ, g'a-oˬ ve shinˉ yoˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ leh, naˆ tsuhˇ g'a kaꞈ gu chehˇ ve, awˬ shiˍ jeˬ g'aˇ hteꞈ g'a keu chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, hpeꞈ hpeꞈ lo lo te ve awˬ lawn cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve yoˬ. Chi teˇ tcuhˉ chi teˇ tcuhˉ jaw awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve puiˉ cheꞈ ve awˬ lawn htaꞈ taˍ leh, caˇ ve dawˬ ve htaꞈ pa taw leh hpehꞈ la puiˉ ve naˬ bawˬ haiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ geh teˇ geh hk'a dehꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ k'awꞈ caˇ leh nyi haꞈ shaˉ laˇ sheˍ tehꞈ kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo kaꞈ awˬ lawn laiˉ law htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ tcuh gaˇ ve, chiˇ mvuh chiˇ aꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o paw nyi paw haˉ te leh bon g'aw chiˇ mvuh cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o naˬ ve gawˬ ve, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ taˍ ve pa taw bon k'awꞈ chiˇ mvuh ve cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ chehˇ sheˍ ve pa taw, bon g'aw chiˇ mvuh gaˇ ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve yaˇ paˍ Hpiˇliˆ bon leh dawˬ na g'aˇ ve awˬ hawꞈ ehˉ, yaˇ miˇ ehˉ Hpiˇbeˍ bon teˇ g'aˇ hpeꞈ hpeꞈ lo lo te ve awˬ lawn awˬ hk'oˆ, awˬ to haw naˬ ve htaꞈ pa taw leh, chi teˇ hkui yawˇ awˬ to kanˇ suhˉ shinˉ yoˬ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ chehˇ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ g'uiˬ g'a keu chehˇ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ g'uiˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'a dawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ htaꞈ haꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, yaˇ miˇ ehˉ Hpiˇbeˍ bon awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh htawˇ taˍ laˇ leh, caˉ daꞈ ve saˍ laꞈ g'oˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve hk'a shuˍ, caˉ daꞈ ve naˆ tsuhˇ naˆ yaweh teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ chehˇ piˇ leh, yawˇ awˬ to awˬ pon loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ shaˍ te shaˍ biˇ la g'a tuˬ maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ leh, yaˇ miˇ ehˉ Hpiˇbeˍ bon haˆ haˆ k'awꞈ hkehˇ la na la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yehˬ g'a taˆ taˍ ve pa taw leh hkehˇ la na la leh k'awꞈ la peuˬ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ David ve yaˇ paˍ ehˉ hpehꞈ ve haꞈ bon shiˉ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ te leh naˆ tsuhˇ yehˬ g'a taˆ taˍ ve g'a dawˇ haˍ taˍ ve pa taw, awˬ nyi awˬ haˉ chi teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha ponˬ k'ai tcuh taˍ peuˬ. Chi teˇ hkui hkehˇ la na la leh aˉ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ ve awˬ hawˉ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo yaˇ paˍ ehˉ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ biˇ la leh chehˇ sha cawˬ sha la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ geh bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˇ leh htaiˍ laˇ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, oˇ ve hk'a shuˍ yaˇ miˇ Eˍnaˍ mawˇ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o kaꞈ, chi teˇ hkui yawˇ a yonˍ cawˇ leh k'awꞈ dawˇ caˆ awˬ g'aˇ nuˇ ve pa taw, teˇ hkui teˇ hkui oˉ k'oˍ muiˬ hk'e jaˇ tehꞈ kaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh chehˇ maˇ sha hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo, chi teˇ hk'awꞈ kaꞈ 12 tanˇ ve teˇ kuiˬ dawˬ wenˬ tanˇ liꞈ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a coˇ caˇ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ Eˍnaˍ mawˇ ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn chi hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ g'a ve saˍ laꞈ g'oˍ, hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ g'a ve caꞈ hk'eu teˇ hpaˍ cuˇ leh, a hpiˍ teˇ maˬ hk'a dehꞈ ca g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve, nawˬ awˬ hk'aˇ gu laˇ ve, nawˬ ha k'aˉ laˇ ve awˬ pa taw leh, yawˇ ve a yonˍ cawˇ awˬ g'aˇ nuˇ ve leh naˍ, a yonˍ cawˇ hpoꞈ ve leh naˍ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hpehꞈ law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh hk'a dehꞈ naˆ tsuhˇ gu ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ hkehˇ la na la daꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hk'awꞈ yawˇ g'a coˇ caˇ k'ai chehˇ ve 12 tanˇ ve liꞈ chi htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ zuhꞈ bvuhˆ, hk'a dehꞈ maˇ caˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo g'a henˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haꞈ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh g'a ga coˇ caˇ laˇ ve pa taw, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ biˇ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ geh lo lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ehˍ naˍ geh teˇ geh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ceh tiˉ hpehꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi paw nyi paw haˉ g'a hpuˇ ve meuˇ laˇ law chehˇ ve saˍ laꞈ ma Joˍriˆnaˍ shehˉ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi a shaꞈ 35 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo chehˇ leh yehˬ k'a g'a taˍ ve hk'a shuˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ geh teˇ geh oˇ kaˬ lo cawˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ g'a chiˇ aꞈ ve, aˉ hk'aw lo saiˍ ehˉ hpaw leh mawˇ mawˇ hawˉ ve kanˉ g'a te ve, a shaꞈ 35 hk'awꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve awˬ bon yawˇ awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve htaꞈ yawˇ chiˇ mvuh chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve 36 hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, saˍ laꞈ ma Joˍriˆnaˍ shehˉ geh teˇ geh G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˇ leh htaiˍ laˇ naꞈ laˇ leh, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo cawˇ ha lehˬ pyawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˇ leh htaiˍ piˇ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ hk'awꞈ le July ha pa gaˬ k'o, paw nyi paw haˉ g'a hpuˇ chehˇ ve yaˇ paˍ Yuˇdaꞈtanˍ yaꞈ nyi k'o 12 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve law. Ponˬ laˬ ve 12 hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ pa awˬ e G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve, awˬ pa awˬ e cuˉ leh yawˇ htaꞈ k'awꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve, caˍ piˇ taw piˇ ve, haꞈ shaˉ piˇ ve geh teˇ geh cuˇ yiˍ maˇ yiˍ hk'a dehꞈ piˇ g'a ve, laiˉ ceuˬ ve cuˇ yiˍ maˇ yiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu piˇ g'a ve geh teˇ geh, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon hawˉ lo 12 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve yaˇ paˍ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˇ leh yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ. 12 hk'awꞈ te leh 13 hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ k'awꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ, teˇ hk'awꞈ uˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ, awˬ pa awˬ e tawˇ hkawˇ na yuˬ piˇ kuiˬ leh G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la kuiˬ awˬ hk'oˆ, yaˇ paˍ Yuˇdaꞈtanˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le k'awꞈ caˇ leh htaiˍ piˇ lawˬ piˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi chaw kaˬ lo gaˬ la taˍ ve G'uiˬsha ve tcuh yaˇ caˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve haˍ kuiˬ shoꞈ shaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ nawˬ ve hkui paˇ lo ngaˬ hui yuˬ te ve yoˬ. A shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo paw nyi paw haˉ g'a hpuˇ a taˍ htawˇ maˇ hteꞈ kaꞈ, G'uiˬsha nyi mawˬ taˍ ve paw nyi paw haˉ awˬ hk'oˆ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'a shuˍ, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ chehˇ coˆ chehˇ ve law k'o kaꞈ, loˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha a hkaw anˬ awˬ nyi awˬ haˉ gaˬ htaˇ awˬ bon biˇ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ. Yaꞈ nyi chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hkui tcuhˉ hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ yeˬ-o ve pa taw, bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ laˬ gaˬ g'a ve kaꞈ cawˬ ve hk'e le, aˉ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi online htaꞈ cuˇ leh bon g'a lawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ coˇ caˇ leh gaˬ la g'a ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve naˬ ve gawˬ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ g'a ve G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ kaꞈ teˇ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˇ leh htaiˍ laˇ naˍ laˇ leh, a shu yawˇ ve yehˬ k'a, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawehˬ awˬ ha geh a lehˬ a k'a k'awꞈ caˇ leh chehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui meuˇ ceˇ tuˬ htawnˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ a htuˉ bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ kaꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi g'a kaˇ ve g'a hpehꞈ chehˇ ve shaˍ taˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo cawˬ ve htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ shiˍ tawˆ ve awˬ hk'aw lo maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ ti lo k'ai peu ve yoˬ tehꞈ kaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu kaꞈ a shu yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'aw taˍ ve pa taw, tuꞈ ve hkanˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve aꞈ, g'a hpuˇ tuˬ ve aꞈ ha k'aˉ ve yoˬ. Chi pa taw bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e a loˍ cawˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha ceh tiˉ shiˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'aw lo chehˇ a ve G'uiˬsha ve tcuh yaˇ cehˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ yawˇ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ mawˬ ve hk'e le, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ nyi ma awˬ to G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ to hk'a gaˬ chiˇ aꞈ taˍ leh, laˬ tuˬ ve hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ a shu yawˇ awˬ taˍ yawˇ hk'a g'a k'ai tuˬ ve pa taw, oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpuˇ tuˬ te laˇ g'a ve lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, htawnˍ hk'aw lo chehˇ a ve G'uiˬsha yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o to kaꞈ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chehˇ a ve nawˬ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, k'awꞈ caˇ leh bon lawˬ gaˇ sheˍ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve hpu tanˇ shiˉ loˍ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a chiˇ aꞈ laˬ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui dawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ hpaw leh, ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˇ lo laˬ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ chehˇ leh caˇ leh, cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ piˇ g'a chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ g'a naˬ maˇ g'a gawˬ tuˬ awˬ pon, uiˍ la daꞈ la tuˬ, henˇ ve cuˇ yiˍ maˇ heˆ hk'a dehꞈ shiˍ g'a na g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ la tuˬ awˬ pon leh g'a chiˇ aꞈ chehˇ ve Shaˍ Pawˇluꞈ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Paˍ maˇ lo k'ai taˍ ve Saˍ laꞈ Daˍviˆ lawˇ leh yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ. Teˇ pawˆ pawˆ yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ lo shehˍ kehˬ ciˇ ve kawˆ tuˬ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ pfuhˇ dawˆ ve kaꞈ g'a hpu taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ a loˍ cawˬ shehˍ ve pa taw, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ laˇ chehˇ ve law tehꞈ yawˇ kaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ kanˍ yuˬ leh, g'a chiˇ aꞈ chehˇ ve k'ai ve laˬ ve toˇ ve yuˬ leh oˇ kaˬ lo cawˬ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ co ha leuˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la heh la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ chiˇ aꞈ leh maˍ piˇ chehˇ ve bon lawˬ piˇ chehˇ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ piˇ loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le htaiˍ piˇ lawˇ piˇ ve hk'e, naˬ oˇ lo chehˇ ve Shaˍ Peˍtruˆ leh dawˬ liˇ mehˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. G'a hpu g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, teˇ pawˆ pawˆ hk'a cawehˇ g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon shu htaꞈ awˬ g'euˆ k'awꞈ hti piˇ g'a ve geh teˇ geh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yawˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve yawˇ ve daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ nyi leh, oˇ kaˬ lo cawˬ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ yehˬ le le kaꞈ, uiˍ la daꞈ la shiˍ la puiˉ la g'a caˇ g'a dawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ naˬ oˇ lo chehˇ leh g'a chiˇ aꞈ chehˇ ve Saˍ laꞈ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, naˬ oˇ hk'aˆ lawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ Saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve aˬ htuˉ awˬ nyi tehꞈ shawˍ taˍ ve hk'a shuˍ, hpu tanˇ shiˉ loˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hpu tanˇ chi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laiˉ moˍ pawˇ daꞈ leh, ngaˬ hui a hpawehˇ choˆ teˇ caˉ te leh ngaˬ hui maˇ miˬ kaˇ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ရွှေမြန်မာသာသနာ leuˉ leh uiˍ la k'ai chaweh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hpu tanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon k'ai chaweh te k'ai g'a tuˬ, yehˇ k'ai laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi hk'a chiˇ aꞈ taˍ ve chiˇ mvuh hkawˇ teˇ ceuˬ le le tanˇ ve luˬ ve geh teˇ geh lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a na tuˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ teˇ geh chehˇ la tuˬ awˬ pon leh, laˬ tuˬ ve shehˆ shiˉ teˇ shiˉ ve shinˉ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui k'awꞈ g'a mi htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawꞈ teˇ g'aˇ teˇ yehˬ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ tehꞈ, lawˬ hkawˇ leh chiˇ mvuh chiˇ aꞈ taˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ peu ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ hkawˇ yehˬ k'a leh, saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, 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 Haˍleˍluˍyaˍ. Raˍniˆ koˉ mawˇ tuˬ ceˇ maˇ paˍ ve teˇ hkeh lo tawˇ jehˬ. Maˇ shuˍ sheˍ na-e leh te leh ကျွန်တော်ရဲ့ အကြောင်းပဲ. Hoꞈ baˬ hpehꞈ maˇ htawehˇ peuˬ la leh, teˇ teˇ tawˇ le yehˬ. Sheˍ taˍ lo, ve saˍ lo, neˇ to taˇ taˇ suh taˇ yehˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, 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 Haˍleˍluˍyaˍ. Taˍ naˍ taˍ maiˉ le neˇ k'oeˬ zuhꞈ ve yaꞈ chi taiˍ geh piˇ. Maˇ paˍ ve na-e leh te leh ကျွန်တော်ရဲ့ အကြောင်းပဲ. Teˇ hkeh tawˇ leh yuˬ daꞈ taˍ leh, သခင်ဘုရား ကျေးဇူးတော် paˍ ve so, a seˍ hk'aˬ lo, saˍ saˍ sheˍ leh, leh lo မျှော်လင့်ကြ သခင် သခင်ရဲ့ ခြေရာတိုင်း လိုက်လျှောက်သူ ယုဒသန် သခင်တိုင်းပါပဲ. ဒို့ချစ်တဲ့ မျက်မြင်တွေ ဘဝရေး မစင်ခံခဲ့ ပေးခဲ့သူ ဘုရားရှင် ဘုန်းကြီးပါစေ. Teˇ g'aˇ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi Yuˇdaꞈ taˍ naꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ loˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ cawˬ la ve teˇ maˬ lehˬ, Hindu hpehꞈ ve yoˬ le. BCE 2000 hk'awꞈ leh 1500 hk'awꞈ awˬ kaˬ lo cawˬ taˉ ve yoˬ. A shu teˇ g'aˇ taˍ ve naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh 1.2 billion cawˬ ve le. Chaw hk'a peu-eˬ ve a shawˍ k'o, 15 ရာခိုင်နှုန်း cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ g'uˇ suhˍ BCE 2000 hk'awꞈ leh 1500 hk'awꞈ awˬ kaˬ lo cawˬ taˉ ve Yuˇdaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ 15 laˬ g'aˇ hk'e cawˬ ve yoˬ. ရာခိုင်နှုန်း suhˍ k'o 0.2 ရာခိုင်နှုန်း ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ ve g'uˇ suhˍ 563 hk'awꞈ hk'e htaˇ taˍ cawˬ la taˉ ve Buddha ve awˬ liˇ k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ 500 laˬ g'aˇ cawˬ ve, taˇ 500 cawˬ ve yoˬ. ရာခိုင်နှုန်း suhˍ k'o, 6 ရာခိုင်နှုန်း cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ g'uˇ suhˍ 553 hk'awꞈ hk'e htaˇ taˍ cawˬ la ve Confucius leh hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve, taˇ 400 cawˬ ve yoˬ. 400 laˬ g'aˇ cawˬ leh, ရာခိုင်နှုန်း suhˍ k'o 5 ရာခိုင်နှုန်း cawˬ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ 2.3000 billion le, 2.38 billion, ရာခိုင်နှုန်း suhˍ k'o 31 ရာခိုင်နှုန်း cawˬ taˍ leh, awˬ leh meuˇ hk'e ca cawˬ la ve le, 616, AD 616 hk'e htaˇ cawˬ la ve Islam le, Muslim oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ 24 ရာခိုင်နှုန်း cawˬ leh, chaw 1.9, 1.9 billion cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw kaꞈ, 1.2 billion le, 1 billion k'o သန်း 1000 naˉ, 1000 laˬ g'aˇ hpaˆ cawˬ sheˍ, G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve 15 yaꞈ hkaiˍ nuˇ hk'a gaˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi shaˍsaˍnaˍ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw k'ai peu tcuh peu g'a maˇ jaˇ ve lehˬ, Koˇriˇyaˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve. Koˇriˇyaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw naˉ Taoˍ Koˇriˇyaˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve. Yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Buddha hpaˍ shaˍ chi AD 372 hk'awꞈ hk'e htaˇ kaꞈ taˍ cawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve hpaˍ shaˍ yaˇ awˬ 17 yaꞈ hkaiˍ nuˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi 1784 hk'awꞈ htaˇ taˍ cawˬ la ve htawˇ yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh 31 yaꞈ hkaiˍ nuˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ Koˇriˇyaˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ lawn g'a shiˍ ve. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ Buddha ve awˬ liˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ g'uˇ suhˍ BCE 275 hk'awꞈ leh 250 hk'awꞈ awˬ kaˍ htaˇ kaꞈ taˍ cawˬ la-oˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Buddha hpaˍ shaˍ yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, 87.9 yaꞈ hkaiˍ nuˇ cawˬ taˍ ve maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'o, caˍ buˉ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, 1511 hk'awꞈ htaˇ taˍ gaˬ la-oˬ ve pa taw, yaꞈ nyi k'o 514 hk'awꞈ gaˬ bon hkawˇ gaˬ la ve le. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve k'o, 1813 hk'awꞈ htaˇ gaˬ la ve pa taw, 212 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ pawˇ-a kaꞈ, yaꞈ hkaiˍ nuˇ chi awˬ ma miˬguiˬ yaˇ ve yaꞈ hkaiˍ nuˇ shehˍ k'o, 8 yaꞈ hkaiˍ nuˇ tiˉ cawˬ ve ma miˬguiˬ awˬ hk'aw. Chi ve awˬ hk'aw lo caˍ buˉ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ 16 yaꞈ hkaiˍ nuˇ hk'e cawˬ ve le. Ma miˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ ha hk'awꞈ awˬ ha hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve kaꞈ, yonˍ ve chaw a ciˉ ceh tiˉ cawˬ la ve. K'o k'o, miˬguiˬ teˇ maˬ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo shawˍ nyi k'o, 31 yaꞈ hkaiˍ nuˇ k'oˆ ve pa taw, shehˆ g'aˇ k'o teˇ g'aˇ hk'e le cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, ma miˬguiˬ ve chaw caˇ laˇ le. Oˬ laˬ k'o 54 laˬ k'oˆ mawˬ, ceˇ hkui k'o 50 laˬ k'oˆ mawˬ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'o naˉ, ma miˬguiˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ 8 laˬ g'aˇ hk'e ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, 10 yaꞈ hkaiˍ nuˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui ma miˬguiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ bvuhˬ zuhˇ k'ai ve chi, yaꞈ shuˉ neˇ teˇ maˬ nyiˇ maˬ gaˬ-oˬ kaꞈ, na-e jaˇ, hteuˇ jaˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o k'o, teˇ naꞈ htaˇ Koˇriˇyaˇ mvuhˇmiˬ taˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ awˬ lo teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ shaˍ mawˇ la k'o shaˍ yawˇ-e ve, teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'awꞈ shaˍ mawˇ la k'o shaˍ maˇ la ve, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ puiˉ htaꞈ k'awꞈ g'a nyi ve teˇ yanˇ, shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te ve, shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve te ve leh maˇ te ve hk'oˆ lo peu daꞈ ve yoˬ. Ca taw ha lehˬ ve bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ te ve, shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ lehˬ chaw maˇ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ maˇ te ve bon liˇ teˇ hpaˍ te shaˍ teˇ shaˍ i k'ai yawˇ k'ai chehˇ ve chaw yaꞈ nyi mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh mawˬ taˍ ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve shinˉ nyi chi ve htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve k'oˆ ve chi ve kaꞈ, shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te ve nyi ma cawˬ la tuˬ ve htaꞈ te chehˇ ve, Yuˇdaꞈ taꞈ chiˇ mvuh ve shinˉ nyi maˇ heˆ. Yuˇdaꞈ taꞈ chiˇ mvuh ve shinˉ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ maˬ, nyi ma hk'aw hkanˍ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ taꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ teˇ g'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ laˇ ve pa taw, ma miˬguiˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ ha hk'awꞈ hpaˆ la htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ maˇ cawˬ la ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh Yuˇdaꞈ taꞈ hk'e leˇ ve chaw 10 g'aˇ kaꞈ maˇ loˍ ve, teˇ g'aˇ loˍ ve, teˇ g'aˇ, ma miˬguiˬ hk'aw teˇ g'aˇ loˍ ve, chi ve teˇ g'aˇ a shu hpehꞈ tuˬ le k'oˆ ve chi yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh bon hkawˇ htaꞈ na leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui te cawˇ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh haˉ laˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve, a shu kaꞈ maˇ te leh maˇ hpehꞈ k'oˆ chehˇ leh, saˍ laꞈ hk'aˬ ve maˇ k'oˆ, a shu maˇ k'oˆ, chi ve htaꞈ ceh tiˉ maˍ chehˇ leh, a shu k'ai le k'oˆ piˇ-a k'o, k'ai tehꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ le. Saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ taꞈ ngaˬ hui mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇmiˬ lo laˬ ve, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve meuꞈ keu shiˍ k'oˆ ve awˬ lawn bvuhꞈ paˍ awˬ to nehˉ awˬ chawꞈ maˇ laˬ. G'aw paˍ hpehꞈ ve Yuˇdaꞈ taꞈ laˬ ve k'o, liꞈ bvuhꞈ paˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ hk'aˇ beˆ maˍ laˇ ve ceh, bon maˍ paˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ hk'aˇ beˆ maˍ laˇ ve ceh, nawˬ bon teˇ chi hk'e teˇ maˍ chehˇ ve pa taw nawˬ te tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Haˍ jaˇ ve chi teˇ maˬ yoˬ le. Shaˍ Piˇliˇmonˍ ga laˇ tuˬ cawˬ k'o, ha ga laˇ-oˬ mehˍ. Nawˬ bon maˍ k'o haˍ ve chaw ha ga piˇ, mehˇ chaw ma ga piˇ tiˉ k'oˆ ve ngaˬ ha ga laˇ loˬ k'oˆ leh, tawˇ yaw laˬ ve ca dawˇ maˇ tawˆ, hk'aˬ hk'e te tuˬ naˍ. Haˍ jaˇ-oˬ ceˇ, tuꞈ jaˇ-oˬ ceˇ. Ngaˬ maˍ k'o ngaˬ g'a te tuˬ ve k'o, maˇ maˍ-oˬ, maˇ te g'a ve yoˬ. Maˇ maˍ k'o, a shu shiˍ le, a shu kaˇ tuˬ ve le. Maˇ shiˍ maˇ kaˇ k'o maˇ hpehꞈ. Chi pa taw leh bon hkawˇ maˍ paˍ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te g'a ve maˇ heˆ. Chi pa taw yawˇ maˍ ve hk'e neˉ yawˇ maˇ te g'a k'oˆ leh laꞈ naw juˇ leh venˇbaˆ taˍ ve kaꞈ maˇ cawˇ. Maˍ paˍ teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a maˍ taˉ ve te g'a ve cawˬ ve maˇ te g'a ve cawˬ ve pa taw, a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Ngaˬ hui kaˇ jaw ve a poˍ ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve mehˍ laˇ. Yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo faˆ teˇ moˍ lonˉ chehˇ ve, mehˉ nyi lonˉ teˇ hkeh loꞈ la ve, teˇ haˉ teˇ hkeh teˇ hkeh geuꞈ cheꞈ caˇ laˇ ve, hpaw-e maˇ poꞈ jawˬ la k'o, awˬ paˇ awˬ gaˬ awˬ lawn htaꞈ yuˬ a laˇ ve vaiˇ jaˇ. Mehˉ nyi faˆ jaˇ ve k'o, ngaˬ hui shiˍ a ve hk'e yoˬ. Maˇ jawˬ taˇ yuˬ k'ai ve teˇ te laˇ ve pa taw, faˆ awˬ moˍ lonˉ jehˬ daꞈ ve hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Laˬ hkawˇ maˇ kaˇ hpaw maˇ taˇ k'oˆ ma. Laˬ hkawˇ kaˇ tuˬ ve hpaw taˇ tuˬ te a k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te-o. Mehˉ nyi laˬ hkawˇ kaˇ k'o, hpaw-e g'a tuˬ ve mehˉ nyi k'awꞈ pehˍ a, juˇ lo ca hpeh pfuhˍ a k'oˆ daꞈ ve ceˇ. Oˇ, cawˇ jaˇ, cawˇ jaˇ mehˍ, cawˇ jaˇ mehˍ. Juˇ lo hpeh pfuhˍ a k'oˆ leh, mehˉ nyi laˬ laˇ k'o hkawˇ kaˇ k'o ngaˬ hui hpaw vaꞈ taˇ ve yoˬ, ngaˬ hui maˇ g'a suh k'oˆ daꞈ ve. A shu ca hpeh pfuhˍ k'o, ca hpeh pfuhˍ-e ve teˇ hkeh g'a caˇ hkanˍ tuˬ ve, g'a suh tuˬ ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ k'ai g'a tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ g'a shiˍ tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ leh, a shaꞈ taˇ leh g'a te ve yoˬ mehˍ k'oˆ a kaꞈ, a shu k'ai tuˬ le k'oˆ laˇ gaˬ k'o, haˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 24, caˬ yawˇ teˇ yawˇ miˬ chaˇ hk'oˆ lo maˇ ce leh maˇ keuˇ maˇ luˬ k'o, teˇ yawˇ ceh cawˬ chehˇ tuˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yawˇ oˇ ve luˬ leh keuˇ leh suh k'o, yawˇ chi awˬ cehˬ hpehꞈ a laˇ k'o, awˬ nu tawˆ la yaꞈ awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve caˬ yawˇ teˇ yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te leh k'oˆ taˍ ve lehˬ, yawˇ awˬ to aꞈ k'oˆ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 15 36 awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ maˇ hk'aˬ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, maˇ suh maˇ keuˇ leh awˬ yeˬ maˇ yeˬ la k'o awˬ hk'aw leh, awˬ hoꞈ ha maˇ pa k'o, yawˇ awˬ bon teꞈ chiˉ maˇ cawˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve ha lehˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon k'oˆ ve chi ve kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ loˍ ve yoˬ. Chi maˇ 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 loˍ le. Teˇ g'aˇ ve oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon chaw yaˇ awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ g'a ponˬ leh, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ htaˇ, venˇbaˆ hpehˇ ve htaꞈ g'a ve, chi ve kanˉ htaꞈ te tuˬ Yeˍsuˆ yawˇ laˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ g'a suh tuˬ ve k'oˆ ve le. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, ngaˬ g'a suh tuˬ ve, ngaˬ g'a k'oꞈ-e tuˬ ve, ngaˬ maˇ k'oꞈ-e k'o, ga laˇ shehˍ hpaˇ Awˬ ha hpu nawˬ geh maˇ laˬ. Ngaˬ chehˇ k'o ngaˬ awˬ teˇ g'aˇ geh tiˉ chehˇ ve, Awˬ ha hpu laˬ k'o teˇ g'aˇ le le geh chehˇ ve, ngaˬ k'oꞈ-e ve nawˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to g'a suh tuˬ, yawˇ awˬ to g'a tanˇ tuˬ, yawˇ awˬ to miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ tuˍ hpfuh hk'aw tuˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ, yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han htaꞈ g'a teh baˬ taˉ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ k'oˆ leh tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yehˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ loˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, awˬ lawn peu teˇ maˬ tiˉ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ ponˬ piˇ, ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ piˇ ve awˬ lawn Yoˇhanˬ liꞈ 3:16, 17 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 4 leh 5, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 leh 9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve hk'a sha sha ve laˇ k'oˆ ve teˇ maˬ, oˇ paw la ve a taˍ leh dawˇ a nyi le. Yawˇ paw la htaˇ hk'aˬ paw la ve le? Hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ le? Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ a k'a haꞈ yuˬ laˇ ve laˇ? Le, Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw lo k'oˆ ve, chaw ve yehˬ awˬ hk'aw kaꞈ maˇ heˆ, nuˇ teˇ hpaˍ teh kuiˬ nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a paw la taˉ ve k'oˆ ve, zuhꞈ kuiˬ g'a maˇ cawˬ leh, nuˇ awˬ caˇ kuiˬ nuˇ lo k'oˍ hk'aw lo g'a zuhꞈ taˉ ve k'oˆ ve, k'oˆ ve paw la ve awˬ yanˇ te leh yawˇ kanˉ taˍ te ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ shaˉ naˇ maˇ cawˬ, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ, yaꞈ k'aw juˇ toˇ ve, haw loꞈ k'oˍ ciˇ kaꞈ Peˍtruˆ ve a ngaˬ ciˇ ve, awˬ leh meuˇ k'o awˬ hk'a leh yawˇ suh ve teˇ yanˇ tuˍ hpfuh kaꞈ Aˍriˆmaꞈhtehˍ ve yaˇ Yoˇsehꞈ ve tuˍ hpfuh aꞈ ngaˬ ve le. Awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ yawˇ awˬ to tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh te taˉ ve hk'a sha sha e ve leh laˇ k'oˆ ve naˉ, ca sha ve maˇ heˆ awˬ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ veuꞈ deh leh dawˇ nyi k'o sha ve kanˉ maˇ heˆ. Chi pa taw G'uiˬsha a pa-oˬ, kawˆ chi ngaˬ ponˬ k'ai g'a ve k'o ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ k'oˆ leh kaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a ve hk'e le lawˬ haˉ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ taˉ ve yoˬ le. Eˇliˇ Eˇliˇ laˍmaˍ saˍbaˆtaˍniˆ, ngaˬ ve G'uiˬsha, ngaˬ ve G'uiˬsha htoꞈ ma taw ngaˬ chiˇ baˬ haˉ laˇ ve le k'oˆ leh, hk'anˇ htaˇ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh taˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ la tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ a shaꞈ tanˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi htaꞈ na sha hkawehˇ ceh maˇ heˆ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ hk'a dehꞈ hk'a jehˬ jehˬ hkanˍ caˇ tuˬ loˍ ve, nyi ma hk'aw hk'a gaˬ hk'a leh haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, yawˇ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ taˉ ve tawˇ hkawˇ yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw hk'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aw taˉ peuˬ le. Hk'e te leh, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ caˇ teˇ-oˆ. Lehˬ, chaw hk'a peu-eˬ geh k'ai leh ngaˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˆ k'oꞈ e ve a chiˇ nyi chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ shaˍ taˉ piˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ shaˍ taˉ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˇ ve 8 awˬ hk'aw lo nyi sheˍ, Saˍteˍhpanˍ htaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ piˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ piˇ ve pa taw, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo hpaw e ve Hkriꞈ yaˇ chi teˇ hpaˍ chi hk'a gaˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Oˇ ve chaw tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ, bon maˍ paˍ maˇ heˆ le. Cuˇ caˬ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˇ ve 11 ka naˉ 19 tehꞈ 26 k'o, Suˇriˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo aˬ tiˉ awˬ venˇ lo hpaw e ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ bon k'awꞈ maˍ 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 leh awˬ kaˍ awˬ nu Yuˇdaꞈ hkawˇ shiˍ ve Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ bon hkawˇ k'awꞈ maˍ maˍ leh, Heˍlaˍsaˆ chaw kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve ceˇ k'oˆ kaˇ leh awˬ hk'aw leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo chehˇ ve bon hoˉ bon naˬ chi awˬ Baˍnaˍbaˆ leh Pawˇluꞈ htaꞈ k'ai peu leh ca nyi ve ca nyi tcuh ve yoˬ law k'oˆ ve, oˇ kaˬ lo chehˇ leh bon hkawˇ hk'a leh k'awꞈ maˍ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ tawˆ la ve awˬ ti kaꞈ, aˬ tiˉ awˬ venˇ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le te taˉ ve k'oˆ ve, teˇ g'aˇ le le te taˉ ve, saˍ laꞈ ceh maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ ve awˬ meh ceh tawˆ leh teˇ g'aˇ ceh tiˉ te taˉ ve chaw maˇ cawˬ. Hk'a biˇ hpoˆ te kaꞈ teˇ g'aˇ ve awˬ meh chi awˬ htuˇ htuˇ caˇ caˇ ca cawˬ aˉ ve chaw, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ k'o shaˍ laˇ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˬ yoˬ. Yawˇ ceh tiˉ laˇ k'oˆ maˇ heˆ. Yawˇ geh gaˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ceh tiˉ awˬ meh tawˆ ve pa taw le, ngaˬ hui awˬ shaˍ laˇ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˬ hteˇ taˍ uiˍ chehˇ ve naˇ, awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ hk'aw ca teh ve le. Awˬ nu chaw teˇ hpaˍ maˇ paˇ k'o maˇ hpehꞈ laˇ. A yeˇ uiˍ ve awˬ Yuˇdaꞈ tanˬ chiˇ mvuh ve maˇ heˆ. Yawˇ hk'e le G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ hk'e le chiˇ aꞈ leh te g'a ve teˇ maˬ nyi ma oˇ ve aꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Germany mvuhˇmiˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon k'o, Martin Luther yoˬ le. Martin Luther k'awꞈ hpfuhˇ tawˍ daꞈ paˍ chi yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te taˉ ve yoˬ. Piˍ tiˆ Hpaˍriˍsehˇ mvuhˇmiˬ k'o John Calvin yoˬ. Yawˇ aꞈ pa taw leh bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ k'o Jonathan Edwards hk'e ve leh, Joseph Smith hk'e ve, Ellen G. White k'oˆ ve hk'e ve leh awˬ hk'aw leh Billy Graham k'oˆ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ cuˇ leh G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ leuˉ leh uiˍ la mvuh la tuˬ te taˉ ve yoˬ. India mvuhˇmiˬ k'o William Carey awˬ meh cawˬ jaˇ leh Mother Teresa teˇ hpaˍ chi Hkriꞈ yaˇ ve shaˍsaˍnaˍ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh keunˍ ve chiˇ aꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ taˉ ve, Taoˍ Koˇriˇyaˇ mvuhˇmiˬ k'o awˬ hk'aw leh H. G. Underwood meh ve ceˇ, yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh chiˇ aꞈ leh te taˉ ve pa taw g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve hk'a shuˍ, Aˍfriˆkaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw ve k'o David Livingstone hk'e ve, Robert Moffat hk'e ve, hpoˇ nawˬ ji Desmond Tutu hk'e ve teˇ hpaˍ chi awˬ meh bvuhˬ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ uiˍ la tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ te taˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ k'o awˬ hk'aw leh Matthew Ricci k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ hpehꞈ leh Hudson Taylor k'oˆ ve leh Watchman Nee chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve shaˍsaˍnaˍ kanˉ te taˉ ve bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ma miˬguiˬ k'o shaˍ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˬ k'oˆ ve hk'e le, le le chi hk'e te chiˇ aꞈ leh te taˉ ve shaˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ mvuhˇmiˬ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo awˬ to nyi ma kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ tuˍ keu tiˆ keu taˍ leh chiˇ aꞈ leh te taˉ ve bon kanˉ te taˉ ve chaw cawˬ a laˇ k'o, oˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw chi G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve law laiˉ g'aˇ kaꞈ maˇ loˍ ve, teˇ g'aˇ tiˉ loˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ g'aˇ tiˉ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha teˇ g'aˇ loˍ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ, yawˇ ve a loˍ te biˇ tuˬ awˬ pon yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ htuˇ htuˇ chaˇ chaˇ, pawˍ pawˍ loˍ loꞈ-e te leh chiˇ aꞈ g'a ve teˇ g'aˇ loˍ ve, oˇ ve a shu hpehꞈ ve le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 32 awˬ hk'aw lo tiˉ k'o, Piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ ca sheh ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ loˍ ve yoˬ k'oˆ piˇ-a k'oˆ leh, sheh k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 9 te leh 11 awˬ hk'aw lo Iˉsaˍyaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ a shu htaꞈ g'a k'ai pui tuˬ ve le k'oˆ ve le. Oˇ htaˇ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Ngaˬ a shu htaꞈ g'a k'ai pui tuˬ ve le. A shu teˇ g'aˇ ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ lehˬ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ, ngaˬ htaꞈ k'ai pui laˇ-oˆ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Chi ve Iˉsaˍyaˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ tuˬ, ngaˬ a shu g'a k'ai pui tuˬ le k'oˆ, chaw chi ma ma cawˬ ve, hk'a peu-eˬ yawˇ maˇ leuˆ. Iˉsaˍyaˆ k'oˆ ve, Ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'ai leh aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve le? Bon hkawˇ ca maˍ tuˬ ve, shu na tuˬ ve laˇ? Iˉsaˍyaˆ awˬ co-e htaˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ taˍ ve ngaˬ k'awꞈ caˉ leh g'aw maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ ngaˬ htaꞈ k'ai tcuh laˇ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e ca k'oˆ piˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui hk'aˬ ma coˇ caˇ leh na chehˇ ve htawˇ, na g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui hk'aˬ ma coˇ caˇ leh ca chehˇ ve htawˇ, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Chaw chi teˇ hpaˍ mawˬ maˇ hpehꞈ, kaˇ maˇ hpehꞈ, shiˍ maˇ hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui k'aˍ ve chaw, naˍ paw pawˇ ve chaw leh mehˆ cuˉ ve chaw hpehꞈ la tuˬ ca te piˇ-oˆ. Yawˇ hui oˇ hk'e hpehꞈ la ve kaꞈ k'o, yawˇ hui ngaˬ geh k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la tuˬ leh naˍ maˇ shiˍ tehꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Nawˬ caˇ maˍ e ve a shu na tuˬ ve le k'oˆ, maˇ na k'oˆ ve, nawˬ hkawˇ shu maˇ na k'oˆ ve, hk'e kaꞈ caˇ maˍ e tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui shaˍshaˍnaˍ kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ a shu htaꞈ g'a k'ai pui tuˬ le? Teˇ g'aˇ loˍ ve k'oˆ ma k'oˆ htaˇ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ g'a tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e le ve g'a hpuˇ tuˬ ve le? Hk'aˬ hk'e le g'a hkanˍ tuˬ ve le? Oˇ ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn ngaˬ shehˆ maˬ leuˆ yuˬ taˍ ve teˇ maˬ, laiˉ ceuˬ ve ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ ve ceh tiˉ maˇ sheˍ, Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e ve prophet teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e g'a hkanˍ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5:11, 12, Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ shu ciˍ yaˍ laˇ ve, fawˉ mehˍ laˇ ve maˇ heˆ heˆ te k'oˆ leh hk'aiˉ leh heˍ laˇ k'o, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Nawˬ hui g'uˇ suhˍ ve chaw kaꞈ chi hk'e hkanˍ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ hui ve laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ taw G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ shaˍshaˍnaˍ kanˉ te tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ g'a piˇ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ chi awˬ tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve k'oˆ chaw ca ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 12 te leh g'uˇ suhˍ lo, Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, aˬ miˍ hk'a shuˍ nawˬ hui htaꞈ lawˇ nyi ve teˇ yanˇ taˇ anˇ. Chi lehˬ anˇ tuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve teˇ yanˇ, nawˬ hui g'a ha lehˬ tuˬ ve awˬ pon yawˇ tuꞈ ve hkanˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui kaꞈ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve pa taw ha lehˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te kuiˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, maˇ tuꞈ maˇ hkanˍ k'o te maˇ g'a. Yaꞈ nyi ponˬ laˬ ve nyiˇ shehˆ shiˉ ve awˬ htaˇ maꞈ bawˇ daꞈ taˉ ve Iˍraˍn k'oˆ ve mvuhˇmiˬ chaw, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ le, Liꞈ hpu k'o Peˍraˍtiˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw, Paˇshaˇ k'oˆ chehˇ ve le. Iˍraˍn mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Muˍsuˍliˍ chi awˬ hk'aw leh, Suˍniˍ Muˍsuˍliˍ leh Shiˉaˇ Muˍsuˍliˍ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve k'o, Shiˉaˇ Muˍsuˍliˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi teˇ ceuˬ chaw, teˇ hpehˇ suhˉ gaˬ jaˇ ve naˉ, yawˇ hui ve awˬ hoˉ lehˬ, Aˍlaˍtoˍyaˍ Khoˍmeˍniˍ bon hpawˇ shiˉ hpawˇ ve awˬ hoˉ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Iˍraˍn mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ cawˬ tuˬ ve haˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ leh laˇ k'o cawˬ ve, Iˍraˍn mvuhˇmiˬ lo Hkriꞈ yaˇ te ve chaw teˇ hpaˍ g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve shehˆ maˬ tiˉ cawˬ ve ceˇ. Teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ te k'o nawˬ htawnˍ hk'aw hpehꞈ keu ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ tiˇ pehˍ laˇ tuˬ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ yaˇ miˇ ma k'o nyiˇ beh la tuˬ ve, g'a hkanˍ tuˬ ve, chi ve ponˬ maˇ g'a k'oˆ ve. Chi pa taw a shu g'aꞈ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ maˇ k'oˆ haˉ k'oˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ laˬ g'aˇ hk'e gaˬ-oˬ ceˇ, Hkriꞈ yaˇ a shu tiˇ pehˍ ve Iˍraˍn mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Iˍraˍn awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ ma ma cawˬ chehˇ-oˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve nyiˇ shehˆ ngaˇ meunˍ leh awˇ shehˆ awˬ kaˬ lo cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ hk'aˇ nawˉ awˬ shawˍ k'o teˇ yaꞈ hk'aˇ nawˉ ceh tiˉ k'oˆ ve, hk'a maˇ haˍ kaꞈ, htawnˍ hk'aw hpeh keu laˇ kaꞈ, tiˇ pehˍ laˇ kaꞈ, maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve, maˍ chehˇ ve, te chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve pa taw, chi hk'e g'a hkanˍ ve k'o, nawˬ g'a hkanˍ ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e maˇ hkanˍ k'o, chi hk'e maˇ tuꞈ hkanˍ leh chi hk'e te maˇ hkanˍ suh k'o, maˍ tuˉ raˆ k'oˆ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ kaꞈ te maˇ g'a k'oˆ ve chi ve, chi ve htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ te g'a tuˬ laˇ maˇ te g'a pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpaw-e ve yoˬ. Mehˆ laˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, Saˍteˍhpanˍ haˉ pui shiˍ baꞈ pehˍ piˇ leh ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ piˇ a leh, tiˇ pehˍ ve teˇ k'o tiˇ pehˍ ve g'a hkanˍ ve chaw cawˬ kaꞈ, maˇ hkanˍ gaˇ ve chaw k'o hpaw-e ve yoˬ. Hk'aw gaˬ kaꞈ hk'awꞈ bon hkawˇ maˍ k'ai ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve shaˍ saˍ naꞈ kanˉ te ve k'o, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ lehˬ maˇ ponˬ. Saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˬ, Iˉ g'aˆ htawnˍ le maˇ deˇ lo cawˬ ve Iˉ g'aˆ htawnˍ lehˇ meuˇ yoˇ htawnˍ k'oˆ ve, oˇ ve hk'aw hpeh kuiˬ aˉ ve chaw lehˬ teꞈ la tuˬ ve tcuhˉ tcuhˍ maˇ dawˇ k'oˆ ve, Yuˇdaꞈ tanˬ kaꞈ suh hehˉ dawˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ miˇ ma chi cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ k'oˆ le, maˇ maˇ anˇ chi le, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ k'oˆ ve, Hk'aˬ hk'e ceh ceh kaꞈ oˉ k'oˍ k'awꞈ heh le k'o, Eˇ vaˆ htaꞈ leh mawˬ yawˇ htawnˍ ve awˬ paˇ awˬ aˉ po k'o ehˉ te chehˇ leh awˬ hpawˇ htaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ coˇ caˇ taˍ ve ceˇ maˇ maˇ ehˉ chi. Shu g'aꞈ k'oˍ piˇ g'a maˇ na oˉ k'oˍ heh jaˇ k'oˆ ve mehˆ hpuiˇ ma chi ve k'oˆ ve naˉ hk'e ceh ceh k'oˆ htaˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Awˬ hpawˇ awˬ paˇ lo chehˇ leh ga piˇ g'a tuˬ chi hk'e te ve, taˇ vaˇ k'o hkui sheh a sho k'awꞈ keu a piˇ ve ceˇ htawnˍ hk'aw chehˇ ve chaw, taˇ hkuiˇ k'o hkui sheh suhˆ hk'aw k'awꞈ htawˇ leh chiˇ cawˬ leh hkui sheh mvuhˇ hpeu chiˇ taˆ leh, ngaˬ hui oˇ ve a yawˇ cawˇ siˉ yoˬ k'ai hkui sheh hpeh chehˇ ve mawˬ jaw le. Oˇ hk'e le te hkui sheh chiˇ taˆ leh suhˆ k'a oˇ ve suhˆ hk'aw htawˆ keu leh shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ hk'e te iˉ ve ceˇ cawꞈ ceh miˬ chaˇ hk'oˆ teh leh g'a zuhꞈ ve hpaw-e la ve a kawˆ leh ceˇ. Chi hk'e ceh ceh ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve chaw, shaˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˍ a htoꞈ ma pa taw le, maˇ miˬguiˬ lo shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te ve pa taw k'oˆ tehꞈ k'o, yawˇ Aˍmeˍriˆkaˍ chaw, maˇ miˬguiˬ a conˍ pyuˆ ve awˬ ceˬ te ve chaw mvuhˇ hpiˇ laˬ England, Kaˇlaˇ hpu mvuhˇmiˬ, Kaˇlaˇ hpu a yawˇ maˇ caˉ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ shu mvuhˇmiˬ lo te leh feu laˇ ve, yawˇ htaꞈ ga ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hpeh htaˇ htaˇ ca mawˬ ve pa taw, chi hpaˇ kaꞈ yawˇ hui chaw yoˬ tehꞈ k'oˆ leh g'a hkanˍ ve. Bon kanˉ teˇ k'o maˇ caˉ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ bon kanˉ te ve pa taw ciˍ yanˍ ve htaꞈ shaˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˍ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo ha lehˬ ve bon hkawˇ ca te leh, shu hpeh jawˬ ve ceˇ, shu g'aꞈ k'oˍ ve ceˇ k'oˆ k'o, a shu k'awꞈ k'ai tuˬ le. Maˇ k'ai-oˬ, maˇ k'ai-oˬ, hk'e k'o maˇ k'ai, maˇ heˆ laˇ. Maˇ k'ai k'oˆ leh shu ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a naˉ, nawˬ awˬ yawˇ maˇ kuiˇ ve a. Nawˬ awˬ yawˇ maˇ kuiˇ k'o, awˬ yeˬ maˇ yeˬ la g'a k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi, ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ cawˬ ve mehˍ. Chi ve teˇ maˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ nyi ma luˬ jaˇ ve, nyi ma peuˬ jaˇ ve kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ ve. Shaˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˍ yawˇ yaw taˉ ve tawˇ hkawˇ k'o, G'uiˬsha awˬ nawˬ ngaˬ geh chehˇ a ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e caw caw tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ ve le. Yeˍsuˆ awˬ pon maˇ heˆ hk'e k'oˆ lehˬ k'oˆ ve le. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve naˉ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ a ve kaꞈ, ngaˬ g'a hpuˇ chehˇ ve tuꞈ hkanˍ ve aꞈ nyi, maˇ heˆ heˆ hk'aiˉ laˇ ve, beu laˇ ve, ciˍ yaˍ laˇ ve, fawˉ mehˍ laˇ ve, nawˬ ve kanˉ te chehˇ ve kaꞈ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ kaꞈ ngaˬ chi hk'e g'a hpuˇ ve, Yeˍsuˆ awˬ pon maˇ heˆ k'o ngaˬ hpaw k'oꞈ e-oˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon maˇ heˆ k'oˆ lehˬ, ခရစ်တော်အတွက်သာ မဟုတ်ခဲ့ရင် k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ chawꞈ tawˆ la ve, g'a tuꞈ hkanˍ kawꞈ g'a haˍ g'awˇ kawꞈ yawˇ g'a hpuˇ ve, yawˇ ve awˬ miˇ ma naˬ ve kaꞈ yawˇ nyi ma, yawˇ ve yaˇ naˬ ve suh ve kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ g'a ve, leh awˬ miˇ ma nyiˇ shehˆ g'aˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hpehꞈ taˍ ve k'o, yawˇ ve nyi ma hk'aˬ ma haˍ g'awˇ tuˬ le. Dawˇ ha ve hk'e te maˇ g'a, te k'ai ve hk'e te maˇ g'a, yawˇ awˬ bon ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ gaˇ jaˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ liꞈ maˇ bvuhꞈ leh maˇ hpehꞈ pa taw, maˇ liꞈ henˇ leh awˬ hk'a leh, liꞈ hpu bvuhꞈ tawˆ aˉ taˍ ve teˇ hpaˍ leh, Kaˇlaˇ hpu ve ma ve, ma ve Kaˇlaˇ hpu ve dictionary aꞈ biˇ htaꞈ bvuhꞈ tawˆ aˉ ve chi ve a, yawˇ ve laꞈ meuˇ awˬ hk'aw lo maˇ ca mehˉ g'a ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ ve lehˬ, naˍ baꞈ teˇ maˇ heˆ. Shaˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˍ htaꞈ dawˇ nawˇ htaˇ, ngaˬ hui g'aw chehˇ ve liꞈ hpu leh ngaˬ hui dictionary chi ve lehˬ, ca leuˉ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve, hk'a maˇ haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a lehˬ te taˍ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpuˇ taˍ ve awˬ lawn 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 11, 23, 27 tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ g'a hpuˇ taˍ ve kaꞈ g'aw nyi nawˬ hui k'oꞈ e leh maˇ g'aw leh nyiˇ shehˆ pawˆ cawˬ kaˬ lo bon maˍ kuiˬ awˬ k'o aˉ taˇ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve yoˬ. Shu maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, shu haˉ pui baˬ ve, hk'aˬ ve kaꞈ hkiˉ tuˬ cawˬ ve, kawˆ tuˬ cawˬ ve, chi hk'e ceh ceh daꞈ ve te leh G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ maˇ nyi laˇ-o ve laˇ k'oˆ ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo heuˆ kuiˬ cawˬ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon k'oˆ leh chiˇ aꞈ taˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma luˬ jaˇ ve g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Ga laˇ paˍ maˇ cawˬ ve kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yehˬ k'a miˇ yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpaˆ daꞈ leh luˬ ve shoˇ ve kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma hk'aˬ ma luˬ kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ hkanˍ yuˬ leh, shaˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˍ kaꞈ te taˍ ve hk'e ngaˬ hui yaꞈ nyi shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te ve k'oˆ ve chaw, chi hk'e te maˇ hkanˍ yuˬ k'o, te k'ai maˇ g'a k'oˆ ve chaw, nyiˇ maˬ teˇ maˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, chi hk'e kanˉ te a yoˬ k'oˆ laˇ ve teˇ pawˆ gaˬ k'o lehˬ, hk'a peu-eˬ g'a baˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Shaˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˍ lehˬ, yawˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ k'o, yawˇ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ yoˬ naˉ, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Cuˇ yiˍ g'aꞈ cawˬ ve, cuˇ yiˍ g'aꞈ hpehˇ ve, cheuˬ g'aꞈ cheuˬ ve, chi hk'e ve chaw k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui shaˉ naˆ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, shaˍ laꞈ lonˉ te chehˇ g'a ve yoˬ. Lehˬ, anˇ kawˇ awˬ hk'aw lo kaˇ lonˉ teˇ hpaˍ ci to leh paw sha jaˇ ve htaꞈ te chehˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ tawˇ taˍ tuˬ ve yoˬ. Cheuˬ jaˇ ve, chiˇ aꞈ g'a jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ te ve ceh ceh, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ uiˍ la mvuh la maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve maˇ uiˍ la g'a ve teˇ chiˉ kaꞈ a tuˬ maˇ cawˬ. Liꞈ hpu kaꞈ maˇ henˇ a ve chaw, teˇ chi taˇ kaꞈ maˇ awˬ a ve chaw, hk'aˆ hk'aw lo kaꞈ yehˇ maˇ g'a ve chaw, liꞈ ciˉ ciˉ shiˍ pa taw liꞈ maˍ leh ha lehˬ bon hkawˇ te piˇ k'oˆ leh k'ai a ve chaw deˇ deˇ ve yoˬ. Cheuˇ jaˇ leh le, ngaˬ hui 10 taˇ awˬ htaˇ, 12 taˇ awˬ htaˇ go htuˇ shehˆ awˇ maˬ tawˆ leh, cheuˬ jaˇ ve a pa taw awˬ htaiˍ mvuh ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ heˆ leh, cheuˬ jaˇ ve a pa taw oˇ ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le leuˆ a nyi. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw leh, te chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ, te chehˇ ve teˇ g'uiˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh ngaˬ taˍ nehˬ ve tiˉ k'o maˇ heˆ. K'oˆ gaˇ ve, uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ te taˇ te tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve, cheuˬ jaˇ ve, maˍ jaˇ ve awˬ yawˇ chi, maˍ jaˇ ve awˬ yawˇ chi awˬ shiˍ awˬ nu maˇ maˇ tawˆ la ve, cheuˬ jaˇ ve chiˇ aꞈ g'a jaˇ ve htaˇ, awˬ bon maˇ maˇ tawˆ la ve pa taw, ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ shaˍ naꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a baˬ tuˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chi miˬguiˬ ve paw sha ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e dawˇ ha nyi le, a ciˉ vuiˇ a laˇ k'o, pa maˇ ha lehˬ bon hkawˇ k'ai mehˍ, naˆ uˉ k'ai mehˍ le, shaˍ kehˬ g'a ciˇ ve mehˍ, yaꞈ k'aw g'a juˇ ve mehˍ, k'ai g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'ai mehˍ, k'ai g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'ai mehˍ k'oˆ ve chaw, htehˆ miˇ awˬ yaˍ laˇ hpehꞈ ve, ponˬ ve yaꞈ k'aw ca hpehꞈ ve k'oˆ ve, maˇ k'ai gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ naˉ, k'ai g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'ai mehˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ maˇ k'ai g'a k'oˆ k'o peu eˬ ve law le. K'o chi feuˉ kuiˬ awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui k'ai maˇ g'a. Caˇ tuˬ haˍ ve, vuiˇ jaˇ ve, haˍ ve g'a hpuˇ ve, yaꞈ k'aw maˇ daꞈ ve, leuˉ leh yaꞈ nyi awˬ ceuˬ k'o, internet line maˇ cawˬ k'oˆ laˇ k'o, internet line maˇ cawˬ k'o k'ai k'oˆ laˇ k'o, shu mehˆ ngaˬ kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ k'oˆ ve, line maˇ g'a nyi a k'o maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ ehˍ teˇ shawˉ teˇ shawˉ ehˍ, g'uiˬ chehˇ awˬ hk'oˆ lo bon hkawˇ feu ve chaw line maˇ cawˬ k'o feu maˇ g'a. Chi pa taw leh line maˇ cawˬ law k'o ngaˬ kaꞈ haˍ jaˇ, line maˇ cawˬ k'o k'ai k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ nyiˇ nyi g'a k'ai tuˬ ve le. G'a dawˇ nyi ve yoˬ. Shehˆ nyi k'oˆ laˇ k'o shehˆ nyi awˬ pon g'a feu teh aˉ ve naˉ, teˇ shiˉ k'oˆ laˇ k'o maˇ sha-o ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve aˬ, ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ kaꞈ maˇ sha, caˇ ve dawˬ ve maˇ sha, chehˇ ve cawˬ ve maˇ sha, veuꞈ ve k'aˇ ve maˇ sha, aˉ htoꞈ ma kaꞈ maˇ sha ve chehˇ kuiˬ awˬ k'ai leh oˇ kaˬ lo bon kanˉ te htaˇ hehꞈ, oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ daꞈ ve G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi ve aꞈ piˇ maˇ g'a. Chi pa taw G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ a shu htaꞈ g'a k'ai puiˉ tuˬ ve le k'oˆ ve, maˇ miˬguiˬ, mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ mvuhˇ miˬ maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ yonˍ sheˍ ve chaw chi maˇ maˇ cawˬ ve, g'a shiˍ ve g'a kaˇ ve chaw chi maˇ maˇ cawˬ kaꞈ chaw maˇ dawˇ pawˍ. Shaˍlaꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ htaꞈ kaꞈ yawˇ dawˇ pawˍ leh laˬ ve kaꞈ maˇ miˬguiˬ awˬ pon maˇ heˆ k'oˆ ve, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ shiˍ piˇ kaˇ piˇ kuiˬ awˬ k'oˆ k'oˆ ve hk'e le, India mvuhˇmiˬ lo laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ hkui chaw India mvuhˇmiˬ chaw British colony awˬ hawˉ ca gaˬ ve pa taw, yawˇ Aˍmeˍriˆkaˍ chaw hpehꞈ leh oˇ chehˇ leh go kanˉ te tuˬ ve chaw a seˍ maˇ piˇ. Awˬ lawn k'o, oˇ chehˇ a seˍ maˇ piˇ pa taw k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ maˇ miˬguiˬ lo gaˬ la ve k'oˆ ve, dawˇ a leh laˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha peu laˇ ve tehꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve naˉ, haˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ baˬ leh laˬ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ haˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ teh haˉ leh k'ai g'a k'o lehˬ, hk'aˬ nyi g'aˇ cawˬ tuˬ le. Teˇ g'aˇ cawˬ kaꞈ lawꞈ jaˇ-oˬ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ cawˬ tuˬ loˍ ve, teˇ hkawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ a laˇ k'o lehˬ, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi a, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ leh G'uiˬsha shaˍ naꞈ kanˉ, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi maˇ maˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ k'ai tuˬ ve maˇ sha, k'ai g'a tuˬ ve kaꞈ awˬ lawn maˇ cawˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ leuˆ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha teˇ g'aˇ leuˆ yuˬ a laˇ, leuˆ yuˬ a laˇ ve oˇ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te g'a ve yoˬ. Oˇ hk'e yoˬ law k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te g'a tuˬ ve le. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te-oˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ yawˇ bon hkawˇ maˍ ve aˬ, ngaˬ hui awˬ maˇ te k'o hk'aˬ hk'e te-oˬ k'oˆ ve, a shu yawˇ kanˉ ceh kaꞈ maˇ taˇ ve pa taw, taˇ dawˇ haˍ leh ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ shehˆ maˬ cawˬ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ bon lawˬ piˇ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ liꞈ bvuhꞈ ve teˇ k'oˆ le le g'a nyi, ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ bon maˍ, bon lawˬ laˇ. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ k'ai g'a tuˬ bon lawˬ laˇ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve ciˉ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ awˬ pon, ngaˬ hui ve bon kanˉ te paˍ awˬ pon, ngaˬ hui ve ha lehˬ bon hkawˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ awˬ pon, teˇ shawˉ le teˇ haˉ le awˬ meh htaꞈ kuˬ leh bon hk'a dehꞈ lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon lawˬ piˇ a k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Nyi ma kaꞈ k'aw la ve bon maˇ lawˬ k'o, mawꞈ k'aw meuˇ kaꞈ maˇ tawˆ-e k'o, dawˇ kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ k'o, aˬ htoꞈ ma naˬ kaꞈ maˇ shiˍ-o k'o, nyi ma maˇ k'aw ve vuiˇ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ shawˉ le teˇ haˉ le bon lawˬ piˇ chehˇ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ a htaˇ, nyi ma kaꞈ k'aw la ve, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma k'aw g'a tuˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve mehˍ. Bon hk'a lehˬ lawˬ daꞈ sheˍ. Chi ngaˬ hui te g'a ve kanˉ nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ tanˇ piˇ ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve Koˇriˇyaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ shaˍ shaˍ naꞈ chi maˇ maw sheˍ, Buddha awˬ moˍ jaˇ Hkriꞈ yaˇ shaˍ shaˍ naꞈ maˇ maw sheˍ kaꞈ, teˇ hkui teˇ chi ma ma bvuhˇ-ehˍ hpehꞈ la ve aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ leh, yawˇ ve raˍzaˍvaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi htaˇ, maꞈ lonˉ peuˬ htaˇ yawˇ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ga piˇ ve ceˇ. Tawˇ pa te k'o, aˉ suh nyi miˬ hiˆ ve pa taw, miˬ hiˆ kuiˬ lo ca ga piˇ ve k'o, naˉ ngaˬ maˇ geh tiˉ k'o mawꞈ k'aw k'oˆ ve ceh lo k'ai maˇ hpehꞈ te maˇ hpehꞈ leh le. Yaꞈ hk'aˇ, miˬ oˇ ve tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ maꞈ hpehꞈ ve htaꞈ awˬ to pui hk'a dehꞈ ga piˇ ve, naˆ tsuhˇ yehˬ kaꞈ te piˇ ve, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ kaꞈ te piˇ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma g'a yuˬ te ve le. Hpu shi yuˬ leh g'a te ve, hpu tanˇ g'a tanˇ ve, neˇ maˇ hpu maˇ tanˇ leh hk'aˬ te bon kanˉ te g'a. Neˇ maˇ ha lehˬ bon hkawˇ, ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ ve hk'aˬ te hpu maˇ tanˇ leh te g'a. Chi k'awꞈ kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ nyiˇ chi awˇ ngaˇ g'aˇ hk'e hu a ve le. Teˇ g'aˇ ve teˇ ha pa ve teˇ shehˉ ngaˇ meunˍ hk'e le ve, ngaˬ hui g'a caˍ chehˇ ve, ngaˬ hui taˇ hkawˇ maˇ nawˇ maˇ heˆ laˇ, ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ heˆ laˇ. Liꞈ henˇ chehˇ ve nyiˇ chi ngaˇ g'aˇ cawˬ ve, ngaˬ teˇ g'aˇ awˬ pon keu, ngaˬ nyiˇ g'aˇ awˬ pon keu laˇ. Teˇ g'aˇ g'aˇ k'oˆ tawˆ la k'o, daꞈ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ k'oˆ tawˆ la kaꞈ daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpu taˇ yuˬ leh te chehˇ ve k'oˆ gaˇ naˉ, k'oˆ gaˇ ve awˬ taˇ ve luˬ ve maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te k'ai maˇ g'a, ga piˇ maˇ g'a, te piˇ maˇ g'a. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui laiˉ pawˆ te piˇ taˇ peuˬ k'awꞈ caˉ leh te piˇ tuˬ loˍ sheˍ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ to pui maˇ k'ai g'a, aˬ htoꞈ ma te g'a le. Ngaˬ hui ca g'a g'aꞈ g'a ve yuˬ leh tanˇ piˇ ga piˇ leh te g'a ve, chi pa taw tanˇ ve luˬ ve awˬ pon nyi ma hk'aw a ciˉ kaꞈ taˇ hpehꞈ bawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ ve chi ve a, nyi ma teˇ maˬ hpehꞈ leh awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui bon lawˬ piˇ a leh hpu tanˇ tanˇ piˇ a k'o ponˬ laˇ k'oˆ ve, maˇ peuˬ. Puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hui awˬ to pui kaꞈ loꞈ e leh g'a ga te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ to pui loꞈ e leh ga te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ to pui tawˆ maw piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ g'aˇ tiˉ te leh maˇ hpehꞈ g'a ga tuˬ loˍ maˇ jaˇ. Saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ htaꞈ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve maˇ heˆ. Yawˇ ve awˬ miˇ ma, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ yawˇ awˬ paˇ lo teˇ geh kanˉ te ve chaw laiˉ g'aˇ yawˇ htaꞈ ga piˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, 37 hk'awꞈ hk'a gaˬ maˇ miˬguiˬ hk'aw lo chehˇ leh bon kanˉ te g'a ve hk'e kaꞈ chi ma ma nyi ma pa la g'a ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ yawˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw keuˉ a leh luˬ a laˇ k'o, awˬ yeˬ yeˬ la leh awˬ bon cawˬ la ve k'oˆ ve, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ to pui kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ hk'aw te piˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o awˬ hk'a leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te piˇ tuˬ awˬ pon chaw hk'a peu peu-eˬ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ g'aˇ g'a piˇ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o awˬ to hkanˍ suh leh tanˇ laˇ ve, shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ k'o hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, bawˬ g'aˆ teˇ maˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ oˇ kaˬ lo tuˬ keu leh, haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh te haˉ ve pa taw, uiˍ la daꞈ la taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui oˇ hk'e te g'a tuˬ ve chaw cawˬ k'o, daꞈ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yehˇ laˇ ve k'o, uiˍ jaˇ ve htaꞈ te g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu peu-eˬ chi ve htaꞈ te maˇ g'a kaꞈ ngaˬ hui te g'a ve awˬ bon lawˬ piˇ a veuˬ. Ngaˬ hui g'a G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve la tanˇ piˇ luˬ piˇ a veuˬ. Puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hui awˬ to kaꞈ loꞈ e leh te g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve htaꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na te tuˬ ve awˬ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'a ga tuˬ ve chaw maˇ maˇ loˍ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ g'uˇ suhˍ lo tawˆ la leh mehˆ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ kaꞈ, meˇ taˇ meˇ te miˇ maˇ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, kaˍ laˍ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo zaˆ poˆ zaˆ yanˍ hk'a shuˍ ehˍ, kaˍ laˍ kaꞈ g'uˇ suhˍ lo maˇ g'a tawˆ e kaꞈ, kaˍ laˍ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo chehˇ a leh hk'a dehꞈ ga piˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui te g'a ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui te g'a ve kanˉ chi awˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ te g'a ve kanˉ, bon lawˬ piˇ ve tanˇ piˇ ve leh g'a ga daꞈ ve ngaˬ hui hk'a peu-eˬ te g'a ve kanˉ, oˇ awˬ to pui k'ai leh chiˇ aꞈ g'a ve k'o, teˇ g'aˇ tiˉ loˍ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ ve oˇ ve G'uiˬsha kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ laˇ k'o, oˇ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ca yawˇ teˇ yawˇ lehˬ keuˇ a htaˇ awˬ yeˬ yeˬ la ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ piˇ a htaˇ, chaw maˇ maˇ awˬ bon g'a ve hk'e, chaw maˇ maˇ awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htawˇ chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ, chi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve meh. Awˬ caˇ leh ngaˬ hui mvuhˇ nehˬ Liꞈ hpu cawˇ yeˬ yaˇ hkawˇ yaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ, nyiˇ, shehˆ, awˇ. Yaꞈ nyi awˬ lawn laiˉ law htaꞈ pa taw ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la ve hkui chaw hkehˉ chaw htaꞈ taˍ leh bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo ngaˬ geh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ leh, hkawˇ yehˬ awˬ moˍ hkawˇ htehˇ awˬ moˍ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve, hkawˇ kaˇ ha mawˬ caꞈ hk'e caꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ k'ai laˇ ve leh, k'awꞈ jaw hk'oˆ chehˇ leh teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ awˬ vuiˬ yuˬ sheh k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ meuˇ hk'awˇ mvuh paˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ bon awˬ hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve naˍ baꞈ 309 maˬ, naˍ baꞈ 309 maˬ, miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ hpawˇ yawˇ ve awˬ pfuhˇ awˬ pfuhˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaˇ po hkawˇ na leh teˇ geh tuˬ k'a tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ cawˬ shaˍ lonˉ geh teˇ geh g'uˬ shiˉ piˇ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a leh bon lawˬ yaˇ htaꞈ peuˬ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, ca dawˇ maˇ gaˬ leh ca te yuˬ maˇ g'a ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, gawˇ lehˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laˬ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'oˆ, chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.